Alates sellest ajast, kui Andrei Sevakin kasutas enda viimases videos mu introt, olen ma absoluutselt reconsiderinud kõiki enda introsid, mis ma kunagi öelnud olen, ja see ei ole mu mentaalsele tervisele väga hästi mõjunud. Just kidding, see oli suht epik, aga siis ma hakkasin mõtlema, et miks mul on vajadus nii ametlikult oma introsid ja kõigele mingi tere päevast öelda. Ühesõnaga, tere tulemast tagasi. Ma vist ütlen iga nädal reaalselt, et mul on midagi teissugust teile tänase nädal. Ühesõnaga, jah, ma ütlen iga nädala, mul on midagi teissugust, aga selle nädala eripära siis näeb selles, et mul ei ole teile midagi väga sisukat pakkuda. Probleem on selles, et reaalselt mingi viiendat või kuuendat korda ma pakun, sel aastal olen ma jälle haige. Mul on kopees, it's getting old, eks ole? See ei ole enam, või no see ei ole kunagi tore olnud, lihtsalt see on juba nagu, mul on nii suur tüdimus haigeks olemisest juba, nagu kop on nii ees lihtsalt. Ja siis, nagu ikka, praegusel perioodil haigeks jäädes on alati see risk, et siin ootab the test ees, eks ole? Ja viimane kord, kui ma haige olin, oli nüüd suve alguses, sest mul oli angiin, millega ma käisin EMO-s. Ma ei mäleta, kas ma vlogis rääkisin sellest, aga mulle taheti seal ka peaaegu koronatesti teha. Ilmselgelt, et nagu kuna ma läksin EMO-sse ja kuna mul oli kurkvalus ja nohu ja pala, võiks nad tahtsid teha. Aga kuna ma olin alaealine, mida nad said aru alles juba siis, kui ma juba seal telgis olin, istusin mingi vererõhku mõõdeti, mingi palaviku juba mõõdeti, siis nad said teada, et ma olen alaealine, mind saadeti lasteosakonda ja mul ei tehtudki kunagi testi. Nüüd seekord ma käisin sõidutunnis ja natukene liiga... Ah, by the way, see tuleb sick day vlog. Ma unustasin. Ma vahetan asjad ümber. Täna... Kuna ma olen haige ja ma olen kodus, siis täna ei tule midagi süstematiseeritud. Täna tuleb rohkem sõike hang, sõike sick day, hang with me. Teate küll need, mida ma siin kogu aeg teen as per usual, arvestades, kui palju ma juba haige olen olnud. Oh, nii on suht mõina. Ma jätkan oma haiguslooga, sest absoluutselt kõiki teed kindlasti huvitab. Ja nüüd ma käsin seal sõidutunnis, mul oleks kurkvalutama peale seda. Ja aga see nohu, mis mul tuli peale seda kurguvalu, oli nagu ebanormaalselt hull. Seda lihtsalt oli kõike nii palju. Ja võttes arvesse, et enne ma angiini olin ma kõrva põletikus, ma mõtsin, et oleks tark hellata oma arstile enne, kui mul mingi surmav kõrvavalu tuleb ja enne, kui ma pean EMO-sse minema. Ja siis ta ütles, et ma pean minema testi tegema selleks, et ma saaksin üldse arsti juurde minna. Siis ta kirjutas mulle saate lähe, siis ma ootasin siin mitu päeva, või tähendab 2 või 3 päeva vist ootasin, aga nagu nädala lõpp tuleb kätte, ma köhin oma kopsud suu kaudu välja varsti. Oleks tahanud selle testi ära teha ja selleks ka, et nagu ma saaks arsti juurde, saaks rohtusid. Ja täna siis jõudus see päev kätte. Ja ma olin väga nervous, sellepärast, et nad ütlesid, et see brigaad, kes sõidab ringi, helistab sulle mingi pool tundi enne, kelle oli juba nagu viis saamas. Ma olin terve päeva, ma proovisin päeval teha uinakut ja ma ei saanud, sellepärast, et ma olin nii närvis, ma kartsin, et nad helistavad mulle ja ma ei kuule. Ja nagu, ma ei tea, ma olin nii endast öeles, ma nii kartsin, sest ilmselgelt, et see on nagu, te olete kõik näinud või kui ei ole, siis te olete kuulnud, et nagu osadel on see mingi mega hull olnud see testi, et see mega spuu. Ja ma vaatsin Diana vlogi ja tal pidi nagu valus olema, nagu ta ütles, et see ei ole väga hull, aga see oli valus ja siis ma olin täiega mures, onju. Ja siis lambis see mees hellab mulle, et me oleme maja ees, ma olin mingi girl, pikutasin siin, olin rahus Barbaraga FaceTimes, olin rääst mingi sekundiga püsti, hakkasin miski pärast pükse aastat, ma ei tea, what's going on there, eks ole. Siis tuli mõistus kohale, panin pusa selga, jope selga, läksin õue ning ülejäänust on mul põhimõtteliselt jäädvustus juba olemas, nii et... Roll the clip, eks ole? Kas ma võin tulla siis istuma siia ääre peale? Kuhu? Ma siia samma kõrvale. Mul on... Oih, julgeb istuda natuke. Oih, on see väga hull vist või? Vastu. Okei. Istume üle. Nii. Veel. Ikka suu kaudu või? Jah. Tubli. Teine. Kõik. Okei. Okay. Seal on lõunne. On võimalus see digilugu vaadata? Jaa, ma perearsti kaudu peaks saama nii kui nii. Okei. Okay. Suureid tähteile ja ilust päeva.
Okei, okay, as you can tell, se ei ollut mitään mitenkään hullu. Vähemmän minulla mitään. The fact, että mä en pitänyt yltsä kuisilla kohdalla mennä, vaan tanssin selaamaan kotust majaa eest. Oli niinku äärimmiselt mukava. Mä kartsin niin paljon ulemmat. Mä en tiedä, miksi mulla laitin refleks, kun mä kartan meitä karsitöitä solarsitellä. Mikä se on vist väga hullu. Onko minkin 5-aastainen, kun no shit, että se levaa meiltä, get over it, eikö ole? Arvasitte semmosen teata, kas mulla on se virus vai mitään, missä annan kun meillä tuot sydämerahu, kun sä tiedät, että sulla ei ole, missä mä väga luotan, niin on suht kintelkaatteella. Siis se testi oli rast mitte midagi. Nagu mä näitsin sitä pärast teistä, aga kõik oli tinkin, oh my god, et see läks sulle nii sügavale, aga nagu see oli rääs, et sõike tunne, nagu see tunne, kui sul läheb vesi minna. Ta oli lihtsalt nagu, sõike tunne oli nagu, ta oli lihtsalt sul siin. Reaalsuses ta läheb sul kuskile mingi, ma ei kohuta ette kui taha. Aga see ei olnud midagi nii hullu. Aga see oli suhteliselt dramaatiline, selle hetkeni kuni ma selle testi rast ära andsin. Ja nüüd mul pole midagi oma eluga teha. Nagu lege, ma rääksin kogu selle pika jutu selleks, et öelda, et see ei olnud hull. Ja nüüd mul oma eluga midagi teha. Oh, mun nina sügeleb nii väga, ma ei saa rääkida appi. Mul on nagu koppees sellest, et haigus lihtsalt sõidab su ellu sisse. Sa pead jätma kõik stoppile. Nädalavahetusel sul on Barbara, mu reaalselt kõige parima sõbranna. 18. sünnipäeva pidu. See pidi olema Frenzy, minus see tuleb. Frenzy teemaline. Ma olin nii excited ja nüüd ma ei saa sinna suure tõenäosusega minna. Ja mul on kopp nii ees, et haigus lihtsalt sõidab mu ellu. Ma pean kõik pausi üle jätma. Nii ja ma otsustasin, et ainus asi, mis ma sellest teha saan, on saada väga hea thumbnail sellest, kuidas mul seda proovi võeti, saada võibolla kellegi jaoks entertaining sick day vlog, saan teile jagada oma Netflixi recommendationeid, saame koos vaadata, kui kohutav mu tuba välja näeb, saan jagada podcasti soovitusi, ma nüüd, ma ei tea, mitu lubadust ma veel teen siia vlogi, mida ma ei kavatse täita tegelikult, ja vaatame, kas me suudame veel midagi põnevamat või entertainimavat välja mõelda. Esimene activity, mida ma olen haigena teinud liiga palju, on teed teha. Käisin täna aias, korresin melissi. Tegin melissi teed ja just lõpetsin sellega, ootake. Mis ma öelda tahtsin? Mul oleks täiesti meeles praegu oodake. No ühesõnaga, et ma tegin melissi teed. Käisin õuas korjamas. Aa, ma tahtsin öelda, et ma saan sellest ühe tassi veel. No how stupid of me, eks ole? Rääkides siis Netflix recommendationitest, saame siis sellega kohe ühele poole. Praegu ta soovitas mulle How to Sell Drugs Online Fast. See vist on, siin on kaks seasonid, natuke nagu commitment. Aga see tundub põnev, ma ei ole seda vaadanud, aga see lihtsalt pakkus siia, et ma ei hakka valetama. See tundub suhteliselt põnev. Ärge küsige, miks mul see üksesad põnevust tekitavad. Hetkesed, top valikud on. Ma vaatasin Suitsi lõpuni. Sellele tuli just päev peale seda, kui ma lõpetasin 7. hooaega, tuli 8. hooaeg. See on põhimõtteliselt nagu advokaadi sari. Väga põnev. Ma ütlen ausalt, 4. hooajas korra vajus huvi minu jaoks ära. Pushige sealt edasi, sest 5. läks nii heaks. Siis Dynastyl tuli 3. hooaeg. Ütlen ausalt, esimest 2 meeldisid mulle veidi rohkem. Ta on siuke veids trash TV-d meenutav lameda huumoriga, aga samas ikkagi nagu huvitav sari. Voh. Ja ma tean, et mul on siin Netflixis Kardashianid, aga siin on neil ainult Essa hooaeg, mida ma nagu, see on see sari, mis ma panen peale, kui ma tahan magama jääda. Aga muidu ma olen telekast vaadanud neid uuemaid ka, mis praegu jooksevad. Oh my god, mul on 13 Reasons Why vaatamata. Sellel tuli vist 4. hooaeg, mis nagu, kas keegi võiks rääkida, kuidas neil järsku neid nii palju oli. Aga nagu ma ei ole seda jõudnud veel lõpuni vaadata, mis ma unusin täiesti ära, et see mul olemas on. Valmis, jah? Jah. Okei, kell on saanud 8. Mina tellisin sushit endale, mini mukbang, ja ma tellisime Philadelphiat ja kurgimakit. Ma ei telli sealt kohast tavaliselt ja tavast ma tellin 5 Philadelphiat ja 8 kurgimakit, aga meil on 8 ja 8, nii et I'm sharing. Meil on sushit ammu söönud, ma mõtlesin, et see on hea activity ja okei, mulle meeldib, et see on siuke suur, paks beefi kurgimaki. Tavast kurgimaki tehakse mingi üli pisiksed. Okay. Ja seal on mingi 3 kurki, vaid 6. Tas on hitte spot veel. Nagu kuiv. Natuke. Nende delivery laid mingi 3 euri. Ja see on nagu väga vähe selle kohta, kus ma elan. Aga ma olin Ei olnud? Jaa. Mulle ei näitanud, et oli.
Täna hommikul oli rokas null. Okei. Okay. Ma maksin 2 mingi 44. Oh my god, ma olen nii loll, ma oleks saanud selle 0 euri deliveriga. Ma tellisin 2,5 eurose deliveriga, kas te teete nalja muga? Maitseme nüüd seda Philadelphiat. Oh, palju parem kui kurgimaki, see on väga maitsev. See on kurgimaki. See Philadelphia on äärmiselt maitsev, sõbrad, uskumatu. Millest põnevast ma võiksin rääkida? Ma võin rääkida Karlasest. Täna oli Karlasel kõht nii tühi, et ta hüppas köögilaua peale ja ma pidin natuke kuritemaga olema. Muidu ta on natuke laiskolnud, ta on toas juba, või ta ei olisegi toas on, aga kui ta on toas, ta on nii nagu, ta ei ole väga nagu mänguline on. Omapärane asi toiduga on olnud see, et kuna mu nina on nii kinni, siis ma ei tunne maitseid. Ja järjest üks päev oli nii, et ma jõin mingi troopikateed, mis mul muidu isegi väga ei maitseks, sest see on nii nagu tasteful ja mul ei tunne nagu ma jooks lihtsalt kuuma vett, nagu lihtsalt jood kuuma vett. Siin ma muidugi, noh, nusksin nina ära, tundsin natuke rohkem, aga still nagu tästi joy of life on kadunud, kui maitset ei tunne. Nii, oota, mul on vaja, et keegi mul ruttu teemasid andaks, sest mu kreatiivne pool ajust on natuke blokeeritud olnud kogu selle nohu poolt, mis mu ajudes on hetkel. Kell on 8, ma põhimõtteliselt võin varsti magama kata sättima, nii et öö on käes nii kui nii. Ma magasin 14 tundi nüüd või. Nii et näeme teiega, kui ma midagi põnevamat teiega jagadan. Mitte, et midagi põnevamat enam tuleks, aga siiski. No tere hommikus, mu armsad tibulinnukesed. Ma ärkasin kuskil 10 läbi. Morsitädi helistas mulle, et head uudistega, et mu test on tehtud, sellega on korras, ei tulnud sealt positiivset vastust, mille üle mul on ilmsega tärtult hea meel. Ta ütles, kas ma saaksin lähima tunni aja jooksul minna nende juurde, et ta saaks mind üle vaadata seda reede ja noh, et ei jääks nende alavahetust vahel, et saaks vaadata mu mingi kopsud üle, et ega mul mingi kopsu põletik ei ole. Tavaliselt, kui ma olen sinna läinud, olen ma olnud juba lähedal suremisele, aga kuna minu ideaal outcome sellest arstilkäigust on, et ma ei saa endal antibiootikume, sest ma olen juba 2 korda see aasta võtnud, siis ma üritasin ennast veidi paremini riidesse panna. Mis tähendab, et kuna mul ei ole nagu surmavenese tunne, siis ma panin endale jalga mustad teksed ja valge bluusikese. Lihtsalt selleks, et nagu, ma ei tea, näha normaalsem välja. Nii et käime seal arsti juures ära. Mul on väga hea meel, sellepärast, et mul on tunne, et ma olen ametlikult alustanud oma teed recovery poole ja ma saan hakata nagu mingite tööasjade tegelema. Te ei kujutate, kui palju asju on jäänud tahaplaanile hetkel. Ma ei taha mõelda selle peale. Update, olen nüüd arsti juurest tagasi jõudnud. Head uudised, ta kuulas mu kopsud läbi, ütles, et miskit ei ragise, et kõik tundub okei. Nad tegid mulle seda sõrmeotsa analüüsi põletiku näitajatele ja see pidi jõudma poole tunniga ja siis ma jään helistamisega veits hiljaks. Ja nüüd oli kell mingi 12.1, ma lihtsin 2 korda, nad ei võtnud vastu, ma eeldan, et on mingi, ma ei tea, lõunapaus või midagi. Ja arst mõist ütleski, et ei ole antibiootikume praegu vaja, tundub, et saan ise terveks sellest, mis on nagu ära ütlemata hea uudis. Tegin oma ACC väikest jooki nagu alati. Loodan, et saitab mul selle rõga kõik välja köhida. Ja ma vaatsin Victoria bloge ja ilmselgelt, kui ma vaatan Victoria What I Eat in a Day ja tema mingeid muid vlogi, kus ta oma retsepte näitab, tuleb mul nagu ära ütlemata suur isu ka mingid smoothid või mingid nagu ülihead snacki teha. Ja hetkel ei suuda ma otsustada, kas teha smoothit. Teine variant on teha minu maapähkli või banaani saia snacki, mis on nagu ka kõlab üli hästi. Ja... teha. No, mul on nüüd üks banaan. Ma panen nüüd oma saiaks järjesti. See, mida me rohkem ostame, on Estrella Creamy Peanut Butter. Ma tean, et see on see nii-öelda magusam, unhealthy versioon. Ma tean, et ma olen söönud neid orgaanilisi ka. Need ei ole nii magusad, aga mul reaast ei ole midagi selle vastu. Aga just põhjus, miks ma neid nii palju ei osta, on see, et need müüakse mingi peomarketites või nii. Ja ma ei satu väga sinna. Siis ongi see probleem, et need lihtsalt ei ole minu jaoks nii saadaval. Lifehack banaani lõikamiseks on, et ma reaalselt koorin nagu pool ära, nagu umbes niimoodi. Mu saiakene sai valmis. Sa lõikad siin sees tükid valmis. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ja siis siia jääb see mingisugune lõpukene mulle järgi, eks ole? Nii, ja nüüd, kui sa võtad oma saia, määrid selle siia peale, siis sa saad neid banaane nagu võtta siit ja otse siia peale panna, nagu
nii et sa võtadki otsa noaga otsa pane, siis ma panen pudru peale ka nii, siis sa pead ainult need jäägid ära viskama ja see on ainus, nagu kord, kui su sõrmed, banaani, puudutavad. Plot twist, mul oli mingisugune hiiglaslik beefy banaan ja ülipisikene sajakene, nii et ma panin ainult 2 rida tavast, ma tein 3, siis üle ainutele ma panin pisikset törtsud seda maapähklivõid peale. Aga mu secret, no see ei ole väga secret, aga nagu, mida ma tavaliselt veel juurde panen, kui mul meelde tuleb, on veits kaneeli, ma ei tea miks, ma nagu unustan kaneeli igale poole panna, aga see teeb rest iga magustoidu nii palju paremaks. Tegelikult diivani peal süüa ei tohim, aga ma kasutan oma haige oleja privileege. Ja hakkan, mul on praegu Victoria video poolele, aga kuna see sai läbi, siis ma hakkan Dynastyt vaatama. Tere hommikust kõigile! Mul oli kõva plaan teha siuke IG content day, eks ole? Eriti kui on koostupostitsi tulemas, et teen nagu näen oma Instagramiga veidi vaeva, teen siin ägedaid pilte, eks ole? Ja mina lihtsalt, ma inimesena lihtsalt ma ei suuda nii, et ma ärkan üles ja mu ainus goal päevas on teha instapilte. Lihtsalt midagi, mida ma ei suutnud teha. Nii et selles mõttes ma hakkama mu käekoite organiseerima, mis pole mitte kuskilt otsast targem tegevus. Fakt, see võib olla isegi hullem. Aga for the record, see ei ole ainult mu käekotid, mida me organiseerime, vaid nagu üleüldse ma tahaks oma kapile teha jälle väikse suur puhastuse. Mitte väga põhjalikult, mitte nagu mingi hardcore, et ma kõik võtan välja ja nii, aga ma tahaks teha nagu väikse mini reha, et nagu, mis on asjad, mida ma lege ei kanna, sest ma filmisin hiljuti selle video, kus me stylisime minu koledaid riideid, või noh, imelike riideid. Ja siis ma avasin, et mul on ikka päris palju riided kapis, mida ma tahaks nagu sealt eemaldada. Ja siis võibolla Barbara Tolmedalavad seal, äkki tema tahab sealt väikse nii-öelda lookoveri teha, äkki on mingid sealt, mida tema sealt kannaks, näita Laura, äkki leiab tema sealt midagi ja kui ei, siis need lähevad teisele tiirule. Probleemne olukord, miks ma selle kapikorrist sõtte võtan, seisab siin, sest üleval seal on kastid, sealt midagi väga näha pole, ülemine korrus okei on veid sassis ja nagu siin, nagu puu peal see ei näe kõige hullem välja, kui sul riided nii on, aga nagu see osa häirib mind nii väga, ma täiega tahaks mahutada, nagu ma tegin seda, et ma tegin sahtlit rohkem puhtaks, et nagu saaks siia panna mõnda aega tagasi, ma olen suuskindel, ma vlogisin ka seda. Kokku võtlen sellest, kui ma siit asju kannan, siis need, ma ei pane need ilusti tagasi ja see näeb kole välja. Ja ma tahaks need 2 sahtlit kottide jaoks teha, sest nagu te ilmselt näete, on need kotte mul liiga palju. Näiteks siin on mingi plus, mis ma lubasin oma emale anda. Ja noh, ma ei ole siia maini annud ja sellist istub seal kottide seas. No, ei ole väga meeldiv. Miks ma arvast mingi haulin oma riideid? Nagu Maria lõpeta, lihtsalt hakka nagu cute timelapse hakka lihtsalt koristama. Ütleme nii, et progress on märkimisväärne. Meil on 1 prügikott, 2 kotti annetuseks, mille ma täna ära viin. Siin on asjad, mis tuleb pessu panna, siin on lihtsalt rätikud, asjad, mis vaja alla viia. Ja no, te ei näe väga suurt erinevust, aga kotte ma teil juba näitsin. Need 2 on, selle ma pean Paulale viime ja seda ma tahan Barbarale pakkuda. Põhimõtteliselt on mu kotid sorteeritud. Sealt see ülemeenekast on näiteks täiesti tühi. Siin üleval on ka veidi ümberkorraldusi, seal on meil mingid hooaja asjad ja väga fancy riided, seal taga on asjad, mida ma potentsiaalselt kunagi äkki tahan müüa, siin on meil mõned kotid, sellised mingi seljakotti ja üks spordikott, rannariided ja mingid aksessuaarid ja no see näeb suht tavaline välja. See on üks nendest koristustest, kus teie väga ei näe erinevust, aga sisemiselt mina, ma tunnen ennast kohe palju uue mainimesena, sellepärast, et ma olen tunnen, ma saan jälle nagu suurest kräpist lahti ja see on hea nagu asi, mida teha enne, kui tuleb sügis. Ma tean, et siin on veel aega, antke andaks mulle, aga nagu veel ma ei lähe sügis ju shoppama, aga kui ma seda tegema hakkan kunagi, siis vähemalt mul on nagu kapp värskelt koristatud. Mul on veits mingid errandeid vaja, kuidas on errandid eesti keeles? Veits on toimetusi, tarvis täna teha. Ma nüüd panen ennast valmis. By the way, väike fun fact. Ossin hiljuti siin seist sellise peapaela, mis mu sõbranna ütles, et see on nagu Brigitte peapael, sest ma olen suht kindel, et ta on päris sarnane ja ma täiega nõustun, et see meenutab Brigittet mulle. Ma nagu tõmban need juuksid siit välja, mis nagu cancelib kogu nagu selle paelakese eesmärgi. Nii, sõbranna andis mulle hea idee asjast, mida ma võiks oma vlogis näidata. Ma küsisin, mida ma võiks näidata, et mul oleks nagu mingid minisegmentikest vaja.
ja ta ütles, et ma näitaksin, kas on mingid uusi ilutooted, mida ma olen katsetan, sest ma tean, et kindlasti mõni poiss vaatab seda videot, mis nagu shout out kõikidele poistele, kes viitsivad, nagu big props teile. Aga ma teatan ka palju tüdrukuid ja ma luban, ma teen selle kiirelt, aga ma ostsin hiljuti NYX Professional Makeupi huulelaineri toonis Natural, või noh, natural, mida iganes on ju. Ma ei hakka seda praegu peale panema, sest ma eelib seda kandes, kui mul on full make. Aga ta on nii palju parem kui huulepulg, sest huulepulgad lihtsalt ei püsi mul näos. Nagu ma söön ja need on lihtsalt sekundiga läinud. Ma isegi nagu, mul isegi pole mõtet üritada. Ta on nagu nii palju parem, ta on nagu hoiab suu huule nagu äärmise kuju seal. Nii et see on täiega soovitan. Ma ostsin ikkagi lõpuks endale uue NYX Professional Makeupi Born to Glow jumestuskreemiga. Lihtsalt töötab nagu imeliselt praegu, katab kõik ära, lihtsalt noh, sobib mulle hästi. Ning kas me leiame kolmandaga? No kolmandaks on see sama kulmukel, mida ma olen, kõik on NYX-i asjad, see on natuke pillik. Mulle listega meelib nende Control Freak see kulmukeel, sellepärast, et see reaalselt hoiab su kulmud paigas nagu mingisugune juukselakk hoiaks juukseid ja nagu mulle lihtsalt väga meeldib see. Ma küsisin täna nagu sõbrannakästi teid ka millest vlogida, mida ma võiks näidata ja nagu mul on tunne, et ma lowkey kasvan välja sellest vlogimise kontseptsioonist, sest nagu ma ei tea, miks see on nii imelik. Okei, ma seletan teile oma mõttekäiku. Mulle nagu enda meeldib hullult igapäeva koduvloge vaadata ja ma ei suuda neid enam teha. Mul tunne, et see on nii ka, et see on nii mõtetu ja mitte kedagi koti. Kuigi mind ennast kotib ja ma teista omi täiega vaatan, aga ma ei suuda, ma mentaalselt lihtsalt ei suuda neid nii palju teha. Ja nagu üleüldse, see ei ole mingi saladus, et ma olen oma podcasti kallal nagu veits tööd teinud ja nüüd sügisel ma nagu väga loodaks sellega niimoodi jõuda ka, et noh, teiga seda kuulata saate, eks ole. Ja ma olen selle äärast extra excited, sest nagu mul on tunne, et see on lõpuks nagu mingi step forward ja nagu ma saan teha lõpuks nagu põnevamad kui ise ennast filmida, sest it gets old mõne aja pärast nagu. Aga for the time being ma siiski jätkan oma tegevustega. Tavapäraselt regular scheduled programming jätkub hetkel ja eks näis, mida sügis meile toob.